Chun tá cuasaí fáilte go dtí Leabhar-mheas lumsa OMP agus le mo chromail. Iniu tá mé chuna bheith caint faoi leabhar dar a bhanam Ceap Cuddles le Máirtín ó Muilleoir, seo den leabhar an seo, Ceap Cuddles le Máirtín ó Muilleoir. Agus is leabhar beag garad é seo atá sé Coiscéim na nóchadaí óra aigen, idir nó go sé, agus is leabhar fíor gran óra. So ní thugtar a ceart do Máirtín ó Muilleoir. Is sé Máirtín céanna a bhí ina ordmhéir ar bhealh feirste le déine agus tá fós ina eisiúra nó a bheith olda hin féin. Ach is cos go bhíh sé scríomh alt go hana rialta do cór agus do cobre eile ach tá sé fíor granar. Ní thugtar ceartó, ní thugtar ahantas dó. Leis leabhar eile leis tamlíon hen sin Krauts agus bhí sé sin thbáir. Fad tá cúpla ceann eile atá fáilte ige le Coiscéim chuma cód cóirlóra Holy Cow sin ceann mór agus Krauts bhain sé le daoine óga bheith dul chuig an Ghearmáin agus a gobar don saoir bhí sé fíor granar. Léing roinnt alt leis ar lá agus lá nua agus bhí sin an spéisiú agus sin go mbeadh bláge chuma. Deir sé seo chuma go mbeadh cinál iris granar aige ar cór an Fiosrúcháin Náisiúnta agus go mbeadh sciteanna á scríomh ag RTA agus radio na Gaeltachta. Ach cad é seo má se? Well, beidir go léigh mé an blurbe. Ar dús tá céadú ordmhéire ar chóir le bhealh feirste le ceappa ach tá Hughie Gibson raibh na néantaachtathe níag básáil. Ach cé déir nach féidir le mar bhánach job bra a dhéanamh mar ordmhéire ar bhórdas bhealh feirste. Agus ná a bhar díl seoir marmh mar chéad seránach ná pápara cibé. Ach tá na sin féinithe dearfa go le lá tagtha agus go digló Cuddles Cooper i cheappa mar an chéad ordmhéire catlacach ar na chathair. Ní ghlachfar prisúnig sa cogad cahra seo a chríochnaíonn le seo síos ar bhór an chruinneáin a hallan na carach. Agus tá cúpla ráite sí ó ghaoine eiles ar chuúlan leabhar dámbeadh ceanna rónamach é bhuaí. Tá dámbeadh sríonn ag Máirtín ó Muilleoir ar a hanga dhéir hearbh ní bheith crackar bheith fáca is éal na gaige agus an sin ná an bharil ar fad ó Sammy Wilson ón DUP han sé siúlum go speisialta. I would never want to read anything Councillor O'Muilleoir would write, especially in that leprechaun language he likes to spout, and there will never be a Sinn Féin mayor of Belfast. And ish Sheelam Grevan Law deire ag Máirtín Ó Muilleoir, Sheelam Grev se hain in ordmhéir agus bhí cúpla ordmhéire eile de chuid hin féin ó hinne le. Ach péiscéile, cad a tharlaíonn sa leabhar seo. So tá mion chuir síos an ar cuasaí polaitíochta fáin duine héanamh go bás agus ach tá siad a géirí cinál sin a bheith fós mar an ordmhéire ónas gur féad le ordmhéire aontachtach eile a cheappa agus tá sé fíor granar. Uaireanta tá ground an bmhaithe uaireanta tá cúpla riach le duine agus iad a léamh ar chuúlan leabhar sin tá blurb an agus déir sé cinná seo síos. So uaireanta tá béarlachas cinná cruaig seo an le town sprigs a town deiliachtach uaireanta níthe, so beidir nach daithna cuid an leabhar le lucht na gaige íon ghlaine. Ach tá sé an granar, tá na jocanna tuamh tréan agus tapig an agus uaireanta beidir go sé beagán in ró chartúnach seans go sín go méidir gan ibrach sé dámeach an uaireanta tá rudaí an a tharlaíonn tá omlan seafáideach. Ach sílim go méidir gan ibrach sé níos fearr mar leir dámeach na rudaí is seafóidí ar fad fáca ar lár tá rudaí granar a faoi díchamisisiúnú ochlór an denínig ultais a bheith á fálam agus an tríd tá is léir goil an tuiscin ag an úidir ar a mealach a bhaimín an polaitíochta ar leibh láú agus ar itsna cóirlaí chundé agus tá cúpla chumá réiclumm go méidir gur tharla siad agus chuann siad cinna átachtart ach beidir go méid gur cód cóir leora a léamh cinná le contas aáil ar chunas mar bhí rudí dáíir mar tá cinál an tafáid agus an rud fíor measca trína chéile is rud seo. A chun is táhachtí ná choraic sé daine gcóir. Mar leis an leabhar is granúir is a gail go deirtar go minic gur bé an béalbhacht an leabhar is granúir agus tá sé sin granúir golóireach tá sé chatte seanna chatte. Tá seo in eisiim leir den rán a bhhad níos nua aimsire. Beidir go roiint in na tagartí polaitíola ábharíonn seanna chatte faoi seo ach den chud is mó tá sé anna tainmhach é léamh fíor granúir agus ag deir an leabhar dá ruid seo an tá cúpla tá trí dhearra an tá deire díalseach deire trasfobalach agus deire beidir na náisiúnathe an. So tá rogha na néirí ag daine in sin. agus handse go mórlam agus sílim gur chóir Máirtín Ó Muilleoir dáir ahant mar a gine dus na scríóirí
Green is far talking sa gaige ní lútar sin riamh fetar dom tá se anha bhá ní scanir na daine a mítar a chur ground ina le má se bin é leabhar-mheas lomsa OMP agus le má chruiméil slán tamlín go maiid a kaint le chéile ríis go slán